Jerusalem ah hruaitu apostle pawl kha an i pummi Khrihfabu chung i hruaitu vialte kha an au hna i church council meeting an tuah. Cu church council meeting an tuahmi cu zahan ah kan langhter i church council meeting an rak tuah lio ah hin atu chan church council meeting he ai lo lo ngai. An nih lio ahcun budget kong an rak ceih lo, biakinn sak kong an rak buai lo, vawlei lei thil kong zong pakhat hmanh an buai lo i an rak buai bikmi cu lungmawng rual Pathian bia kan chim tik hna, pakhat nih zumhnak in kan ti i pakhat nih tuahnak in kan ti a si si ahcun lunglawng zapi hi an buai tuk lai caah thawngṭha chimtu vialte apostle vialte hna kan bia hi fun hna usalaw kan hla i khat seh, kan bia i khat seh ti an ti i biafunnak an ngeihmi kha a bik takin church council meeting an ngeihnak hi an buaipimi si. Nihin ah USA nan rem lo ngaimi cu ka kan Khrihfabu i thawngṭha nan chim tikah maw doctrine ṭhih lai ci tiah an ti. Doctrine ti hi Mirang holh a si i doctrine ti cu holh dang in ka leh si ahcun teaching ti si. Doctrine cu teaching a si i teaching na ngeih lo ahcun zeidah na ngeih ti lai? Cucaah nihin hi kan dirpimi hi Bible chung i biatak tu kha doctrine hi ngeih awk a si i na doctrine tu hi Bible in a chuakmi biatak doctrine tu kha a si awk tu a si. Doctrine timi biafang hi maw rak tuah sual lai ci? Doctrine ti cu cawnpiaknak a si. Vawlei cungah ahohmanh doctrine le cawnpiaknak le zumhnak a ngei lomi an um lo. Nihin ah kan ṭih ngaingaimi cu kan zumhnak fonh khi si loin mi zumhnak maw ṭhi lai ci. Mi zumhnak soinak ah nanmah cio te kan kal ko hna seh, kanmah cio te kal ko hna seh, mi an ngaihchia lai ti hi nihin ni ah bik tak i kan concernmi le kan ruahmi cu mi ngaihchiat tak hi kan ṭih taktak i thawngṭha bia kan chim tikah hin rul kal in a kal i hika ka unau pa hei khawn tikah cun a kam hei ka hei kal i hei khawn ṭhan ning seh ka hei kuaih ṭhan i ka hei kuai kan thawngṭha chim hi mipi lak kal in a kal i ahohmanh a kheng lo, a hmai ngai kho i hnulei tiang a va lan ah hin ahohmanh kheng lo tiah mi lak kal in rul kal in a kal caah kan Khrihfabu hi biatak nih hmunhma a la tawn lo nak a ruang a si.